Johan nganmi Thuthang ṭha bung 13 cang 1 in 38 tiang siarnak kan nei tlang pei. Jesuh in dungthluntu pawl ih ke a kholh. Lantak puai ni a thlennak ding ni khat lawng a duh thlang. Jesuh in hi leilung fehsan in a Pa ih hnenih a fehnak tikcu a ra thleng zo ti kha a thei. Leilung tlun ih a ummi amah ih ta a simi pawl cu a duhdawt zet ringring ih a netnak tiangin a duhdawt. Jesuh le a dungthluntu pawl cu zanriah an hil tlang. Satan in Jesuh zuarnak ding ruahnak cu Simon Iskariot ih fapa Judah thinlung sungah a umter zo. Ka Pa in thuneihnak hmuahhmuah i pe zo ti kha Jesuh in a thei. Pathian hnen ihsin ka ra ih Pathian hnenah ka feh sal ding ti khal a thei. Curuangah cabuai ihsin a tho ih a angki fual a phoih hnuah taingerh puante a tai ah a vel. Cule khengkumpi sungah tidai a thlet hnuah a dungthlun pawl ih ke a kholhsak ih a tai ih a velmi puante in a hnawt vivo. Simon Piter hnen a thlen tikah anih in, "Bawipa, ka ke i kholh ngaingai ding maw?" tiah a sut. Jesuh in, "Hiti ih ka tuahmi hi atu ahcun a sullam na thei lo, asinain neh hnuah na thei sal leh ding," a ti. Piter in, "Ka ke cu ziangtik khalah i kholhsak hrimhrim lo ding," a ti. Jesuh in, "Na ke ka lo kholh lo a si ahcun ka hnenah na tel thei nawn lo ding," tiah a ti. Simon Piter in, "Bawipa, cuti a si ahcun ka ke lawng i kholh hlah, ka kut le ka lu khal i kholh aw," tiah a ti. Jesuh in, "Zokhal tikholh cia a simi cu a pumpuluk in a fai zo, a ke dah ti lo cu a kholh awk sal a ṭul lo. Nan zate in nan fai ṭheh zo, pakhat siar lo cu," tiah a ti. Jesuh in, "Zo in so i zuar ding ti a thei cia. Curuangah nan zate in nan thiang a si, pakhat siar lo cu," tiah a tinak a si. Jesuh cu a dungthluntu pawl ih ke a kholhsak hnuah a angki fual cu a hruk sal ih a tonak cabuai ah a to sal. "Atu nan parih ka tuahmi thil hi a tican nan thei maw? Nannih in Sayapa ti le Bawipa tiin in ko ih nan dik a si, ziangahtile in ti vekin ka si ngaingai. Nan Bawipa le nan Sayapa keimah in nan ke ka lo kholh zo. Curuangah nannih khal pakhat le pakhat nan ke nan kholh aw ve pei. Nan hrangih thil ka tuahmi vek cekci in nan tuah venak dingah nan mithmuh ah zohṭhim ding ka tuah zo. Thungaite in ka lo sim, sal cu a bawipa hnakin a tum sawn lo, tirhthlahmi khal thlahtu hnakin a tum sawn dah lo. Hi thu pawl nan thei zo ih nan thlun ngaingai a si ahcun ziangtluk in mi lungawi so nan si ding. Hiti ih ka ṭong tikah nan zate ih thu ka rel lo. Ka hrilmi pawl cu keimah in ka thei, sikhalsehla Ca Thianghlim in, 'Keimah thawn rawl a ei tlangtu pa in i dodal a si,' a timi cu a kim a ṭul a si. Hi thil cu a kim hlanah ka lo sim. Cutiin a hung kim ngaingai tikah keimah cu keimah a simi ka si, ti hi nan zum leh ding. Thungaite in ka lo sim, keimah ih ka tirhthlahmi zokhal a rak pomtu cu keimah khal i pom a si. Cule keimah i pomtu cu keimah i thlahtu khal a pom ve a si, tiah a ti. Jesuh in an zuarnak ding thu a sim cia. Cutiin Jesuh in a sim hnuah a thin a nuam lo ngaingai ih langhngan in, "Thungaite in ka lo sim, nanmah lakah pakhat in i zuar ding," tiah a ti. Dungthluntu pawl cu pakhat le pakhat an zoh aw ih a tisanmi hi zo a si pei tiah mangbang awlokso in an um. Dungthluntu lakih pakhat, Jesuh ih a duh zetmi pa cu Jesuh kiangah a to. Simon Piter in cupa cu a kut a hei zap ih a tisanmi zo a si, sut hnik, tiah a ti. Curuangah dungthluntu cun Jesuh a hei naih deuh ih, "Na tisanmi hi zo so a si, Bawipa?" tiah a sut. Jesuh in, "Sang hi kheng sungah ka hnim pei ih ka pek dingmi pa hi a si," tiah a ti. Cutiin Jesuh in sanghlom khat a lak ih a hnim hnuah Simon Iskariot ih fapa Judas hnenah a pek. Judas in cuih sang a lak vete in a sungah Satan a lut. Jesuh in a hnenah, "Na tuah dingmi cu zamrang in tuah hmen," tiah a ti. Cabuai kiangih a totu dang zokhal in ziang ruangah Judas hnenah cutiin a sim ti an thei lo. Judas cu tangka dip kengtu a si ruangah dungthluntu ṭhenkhat pawl cun Jesuh in puai hrangih a ṭulmi kha lei a fial a si hmang, asilole mifarah hnenah zianglo thilpek a fial a si hmang, tiah an ruat. Thukham Thar. Judas in Jesuh pekmi sang cu a lak ih hmakhatte ah a suak. Cuih tikcu cu zan a si. Judas a tlansuak hnuah Jesuh in, "Atu ah Milai Fapa ih sunlawinak cu a lang zo, cule amah ih sungin Pathian sunlawinak khal a lang a si. Cule a sungin Pathian sunlawinak langter a si ahcun Pathian in Milai Fapa ih sunlawinak cu amah sung rori in a langter ve ding. Cumi cu rei lo te ah a tuah ding a si. Ka faale pawl, nan hnenah reipi ka um nawn lo ding. Keimah hi in hawl ding, sikhalsehla Judah mi hotu pawl hnenih ka sim vekin nan hnen khalah ka sim. Ka fehnak ah nan feh thei lo ding. Cule nan hnenah thukham thar ka lo pek. Pakhat le pakhat duhdaw aw uh. Keimah ih ka lo duhdawt vekin pakhat le pakhat nan duhdaw aw ve pei. Pakhat le pakhat tlunah duhdawtnak nan neih ahcun zokhal in keimah ih dungthluntu nan si kha an lo thei ding a si," tiah a ti. Piter ih a phatsan ding a sim cia. Simon Piter in, "Bawipa, khui ah so na feh ding?" tiah a ti. Jesuh in, "Ka fehnak ahcun i thlun thei hrih lo ding, asinain neh hnuah i thlun leh ding," tiah a ti. Piter in, "Bawipa, ziangah so atu ah ka lo thlun thei lo? Na hrangah thih ka ngam a sisi," tiah a let. Jesuh in, "Ka hrangah thih na ngam ngaingai maw? Thungai tein ka lo sim, ar a khuan hlanah, 'Anih ka thei lo,' tiah voi thum tiang i phatsan ding," tiah a ti. Ca Thianghlim kan siarmi ngaithlatu zate hrangah Pathian in a thar in thluasuahnak in peksak hram seh. Amen.